Cette histoire démarrée par deux personnes. Rosa, une femme riche, et Boris, un homme triste, ouais. C'est l'ébauche d'une vie qui vire la bonne. Regarde le mal triche et l'horrible arrive vite, je m'explique. Ils se rencontrent un mardi soir d'hiver devant ce bar où Boris boit ses bières seul sans les merveilles. Alors elle va le voir, discussion directe, il la regarde. Mais Rosa voit son air de pauvre type sans un éveil. Elle sent que ce mec même au réveil titube sale. Mais c'est pas grave, au fond elle voit un chouette type. Il est là, il fait gasoil sous une picture grave. Mais bon, ça se passe au fond, il voit qu'elle sourit. Alors Rosa lui propose de se revoir, il accepte, cela se finit sur un au revoir. Et au-delà de tout ça, il finit sous. Elle rentre à sa villa, il pense à lui, roule son petit pétard et son verre de vin, ouais, puis danser douce. On espère toujours une belle fin quand les images sont salies, quand les histoires sont pâlies, mais la fille joue des tours et pour tout elle foire tout. Même pour une famille de Paris, pas de Dieu crois-moi, pas de bonne étoile. Après le malheur vient le bonheur, puis vice versa, comme à Versailles, une famille riche épanouie connaîtra le triste karma. Boris, un quarantenaire au chômage, jamais marié, jamais rencontré l'amour de sa vie. Malheureusement, père d'un gonne qui aujourd'hui lui a tourné le dos. Jamais revenu, jamais de nouvelles et d'attention inconsciemment. Il boit des litres, tape dans la C par occasion. Un entourage de merde, donc seul au monde. Il vit dans un appartement d'une pièce et au plus tôt de la journée il se lève pour picoler dans l'ombre. Rosa, une cinquantenaire, mère de 3 mômes, vit de l'immobilier mais immobilisée. Et veuve, elle est perdue, son mari dans un accident de voiture. Triste de l'histoire, elle se tait depuis et reste seule. Tous ses gosses sont mariés et déjà dans une vie aisée, mais pense à leur père tout le temps d'ailleurs. Un malheur règne depuis, mais Rosa a relevé la tête. Elle tient le coup, elle tient debout et vise le bonheur. On espère toujours une belle fin quand les images sont salies, quand les histoires sont pâlies, mais la vie joue des tours et pour tout elle foire tout. Même pour une famille de Paris, pas de Dieu crois-moi, pas de bonne étoile. Après le malheur vient le bonheur, puis vice versa, comme à Versailles, une famille riche épanouie connaîtra le triste karma. Arrive ce fameux jour attendu par ces deux solitaires. Boris complètement tendu alors que Rosa reste sereine. Ils se retrouvent au resto en tête à tête. Et papote, il la ramène, elle l'embrasse. Alors Boris reste et renaît. 2 ans plus tard, un couple soudé. Boris s'est plus jamais saoulé. Rosa qui a pu avancer sans stresser. Lui il a repris le taf, qui aime plutôt bien sa vie. Investi avec elle et bien dans ses souliers, ouais. Sans cesser de s'ouvrir à sa femme. Désormais après 5 ans de couple, ils sont mariés sans céder, de vivre leur vie à fond. Un beau jour le téléphone sonne et c'est pour Boris, c'est la police pour parler. Il apprend la sale nouvelle, son gonillard du balcon a sauté. Quelques semaines sont passées, vient l'enterrement. Boris tient pas, comprend pas, dans le malheur du whisky, de la vodka, suivi d'une crise cardiaque et le drame chante. On espère toujours une belle fin quand les images sont salies, quand les histoires sont pâlies, mais la vie joue des tours et pour tout elle foire tout. Même pour une famille de Paris, pas de Dieu crois-moi, pas de bonne étoile. Après le malheur vient le bonheur, puis vice versa, comme à Versailles, une famille riche épanouie connaîtra le triste karma. Ça dérive vite, sa tristesse dévissée dans sa tête. Elle s'entête à prier deuxième perte. Et pourquoi cette fois la pas d'œil que de souvenirs embellis. Maintenant c'est le cercueil qu'elle attend de toute foi, de toute voix. Elle pleure sa race, plonge dans la came sévère. Pas de remède pour tout ça, en elle c'est tout noir. Elle se pose même pas de questions, elle se pète bien la selle front. Elle sait que c'est con, voici son triste karma.